Salut à toutes et à tous, c'est Dead Battle 107. Je vais vous dire bonjour à tous. Alors, c'est Dead Battle 507. Aujourd'hui, je suis ici pour un mini pack opening des offres sur Subway Surf. On va checker it out. Okay. Tap to open. Overboard. Tap to continue. Menu. Tap one. Will students react to the delinquent killing you? Okay, I know the perfect time to get a delinquent to hit me in front of some people. So let's grab our knife food. We got Midori Kurina right here, and let's end that fucking life food. That's all we gotta do. It's that simple. Now we're gonna pick that green-haired ass up and head on over to the delinquents. Okay, here's my plan. When the delinquents spawn, I am gonna teleport to the courtyard where all the students are. Then I'll have the delinquents hit me, and we will see if they react. So let's fast forward time a little bit. Ok, ça c'est ouais. Voilà. Ok, c'est fini. Eh bien les amis, voilà, j'espère que vous avez aimé la vidéo. C'est la fin de cette vidéo. N'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne et à mettre des commentaires. Oui, désolé s'il n'y avait pas beaucoup d'action dans cette vidéo. La prochaine fois, j'en mettrai plus. Mettez dans les commentaires si vous voulez bien. C'est bien, c'est ça. Bye.